Orang tua mana sih yang gak sedih dan juga khawatir lihat si kecil batuk terus dan susah sembuh? Tidur anak jadi tidak nyenyak, nafsu makan berkurang, dan berpengaruh juga dengan konsentrasi yang menurun. Makanya mulai sekarang wajib stok madu herbal Flybi di rumah. Madu herbal yang diformulasikan dari ekstrak buah mengkudu, daun cakar ayam, daun pegagan, dan juga biji saga yang diolah secara higienis untuk membantu meredakan batuk pada si kecil. Rasa manis alaminya bikin anak-anak jadi suka dan tidak perlu dipaksa untuk minum obat lagi. Yuk langsung check out madu herbal Flybi sekarang.